gie mwẹ agbọn, ọ wẹ uhunmwu mwẹ gha rrie gie. Agbọn gha gie mwẹ, wẹ de emwi ne imẹ gha khian vbe agbọn. Agbọn ne ọ gbọbọ ọmwa, keghi gha zẹ uhunmwu mwẹ kpokpo. Izẹsuta, I ma miẹn ne ọ rre iyobọ mẹ. Mẹ ghi zẹ viẹ, ẹre I na tutu Osanobua. Osa erhunmwu mwẹ, ọ na khian ma mẹ ebe. Ẹdẹ agbọn mwẹ wo wo wo, ọ ya khian ne ọ mose o, wo wo. O, Osa vbe oye, zogie khian ma ta. O, Osa vbe oye, zogie khian ma ta. Izogie, izogie, izogie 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 khian ma ta. Ẹdugie. Ani khin. Ẹdugie. Ẹdugie. Agbọmọ. Ẹdugie. Ọmọ ne u hanmwa na, ẹghẹ kpa nọ. Baba, wa ya rẹn hẹ ghi hanmwa ẹn. Osa ne ọ gie ọmọ na agbọn, kẹkevbe ne ọ gie mwẹ rre, ọ wẹ ne u kpannọ ọmọ na. Ẹdugie, wẹ ma he ke ikpia do rre otọ? Ẹnẹ. Ma he ke ye otọ. Ẹ na ya kpa vbe akia ni ke a rre akhiẹ na, ẹdẹ ne ẹ na, ẹ ya te mu ẹse ufomwẹ. Wa o, ẹ o, ebe, ẹ o khin, ebe ne ma khian, ma hiehie. Ẹ ọ ni rre ba. Wa die ba, agbakama na. Gu ẹ tama wẹ, igho ni rhie nuẹn vbe ọtẹn mwẹ na khuọnmwi, ẹ i do rhie. Ọtẹn mwẹ ghi rre agbọn nian ma wẹ. Ẹ ọ nẹ mwẹ, mẹ tama te iyigho ni ya wu iyobọ ne ọ tuẹn. Uwẹ! Iyigho ni ya wu iyobọ ne ọ tuẹn, ra ọtẹn nọ ya wa. Ọ ra guọgua. Ẹn, Abirosa, iyigho ni ya wu iyobọ nuẹn. La iyigho mẹ. La wowo nẹ mwẹ, zẹ ne I khama ruẹn ba, ke na khian ya zẹ, I ma kpa emwa na, I ma ye ugbo, I ma ye ogo, I ma rẹn khian ọkpa ni do ne u la wowo, rhie ẹghẹ mẹ la ya sa, la. Rhie ẹghẹ nuẹn, u gha sa, gu mwẹ tama wẹ, ugbọnmwuki na, ẹ i rhie nuẹn zẹ. I gha wa te emwa ugbọnmwuki, u ma na rhie igho ni mẹ. Ya I wa mu owa na, I mu khiẹn, I fi ihe ruẹ yo, wa ho ho agbọn, la gheghe I gha sa. La wowo na mwẹ la, ẹkhu mwẹ wa la wowo, la wowo, a tuẹ viẹ ẹko yọ vbe owẹ. Uwẹ, wa kha hẹ? Ọnii ghi ma vbe gu hanmwa. Ẹnẹ mwẹ. U ra biẹ gun. Aguọgua, ebe a biẹ, emwi uwọnmwẹ ọ biẹ. Ugbanmwuki na, I bu ẹre die mwa, gie mwa rhie mẹ. Wa lọ hia ye guan, zazа la erha ruẹ egbe. Guọgua wa gbọn, wa hoho wa. Eni igho na. Wẹ so ye mwẹ, wẹ se. E baba ta ye nọ. Ẹ, ya yọ wa. Kọ. I ma ghi tota ye wẹ hiẹn. Ọkpako ya da ma. Iya mo koko e. Akpako ya da ma mu wẹ tota ye hiẹn. Iya mo koko e. Ba wa do gba kpọkọ vbe wẹ ma. Wẹ so ye. Ona, udẹghe mọ kẹ, mọ si miẹn, aro ẹsọ nian, ọmọ ya fẹ ne ọ wu ẹko ni, iro gha biẹ na. Ya kha ẹ. Yọ gha ye, mẹ ke wo dua. Ti mo ho wẹ, obẹghe nọ. Mẹ ma le gha vbe yọ wẹ, ẹhẹn. Kọdẹ. Kọdẹ. Mẹ o. Ijoko rẹ. Ma họn. Ẹdugie mudia kha nẹ. Ẹdugie, ha vbe siẹ na. Ẹdugie, mudia, vbọ khin? Ne I ke go tie wẹ fian. Vbọ sunu? Ọse mwẹ ghẹ gui. Vbọ khin? Ẹ i ọhan mwẹ. Iyo. Wa wu te gbe ne iyo wa rẹn. Wẹ mẹ ghi ra bun gbe, vbọ gbo khian ọmwa. I ya khian ru hẹ yi. Sare o. I ghele miẹn ovbi ọmọ ruẹn dẹdẹ ne ọ khin vba ẹre. Ọ wẹ ghẹ uhan ẹmwata ghele ni khin. Ii, Osanobua, vbọzẹ ne okpia na na zẹ ọmwa obọ vbe ẹkun ne ọ na wa na mwẹ khian? Egbe wa wọọ mwẹ, Osanobua. Lare Ẹdugie, gu mẹ tama ọmwa ọkpa ma mwẹ. Wa ghele ghe uhan mwa, te I mu uwẹ o. I ya kpan ne ọ rhia kua, ẹko na I mu fua. Rhunmwuda, vbene uwa ye na, ma vbe ne uzọgọ sẹ, u ye mose, u gha mu ẹko fua ne u gha rrie Ẹdo. Wa ye miẹn ọmọ ne ọ ma sẹ, ma ma sẹ ne u ye na. Ẹ ọse mwẹ. I kpan nọ rẹn. U kpan nọ? I kpan nọ rẹn o. Ghe mwẹ, u ku ẹre gbe ẹvbo ughe gbe. Ye ovie viẹ hia ne u ye na. Ẹdugie. I kpan nọ ọse mwẹ. Rhunmwuda, a wa mwẹ ne ọ wu, I hu ẹmwẹ ọnrẹn, I ho ne I ye ra khuẹn niẹnniẹn, ne I vbe miẹn emwi ya ye ẹre ya sẹ ọmọ na re. Ẹdugie, wẹ keghi gbe ẹvbo ughe gbe, uwa viẹ viẹ usẹ ne u ye na. Ya kpan ẹko na kua. I wi kpan nọ, I kpan nọ ne u zẹ ọmwa obọ. Ah. La ghẹ gui o. Uwẹ sẹ. Iyobọ te wẹ ne I ru nuẹn. I wu uwẹ sẹ. Irẹn, Ẹgui. Iya iwa, iya iwa kpọlọ. La wo wo. La ikpẹn gbọ wa gu emwi. Wa ikpẹtu, oki, ebọ ọdọn, usi, ne uwa mu ikpẹn gbe mẹ. La vbene ọ sẹ mwẹ wa vbe do. A miẹn ukpọn ni vberriọ. La ẹ. Usi na kpa wa ikpẹn gbe ne ọ gu wẹ ni. Giagia kherhe kherhe mẹ. Ẹ giagia. Ẹ ti mẹ wọ ọkpa ẹtin wẹ mẹ, mẹ na die edian na. Ẹ giagia vbe ọnii. Wẹ ma miẹn da yọ ni, ne fu sia de, ẹkini yere, ẹki yere yere fu sia de. Emwi ne I miẹn da rre na khin na. Iye ikpẹn gbe na bu ye otọ. Ya wẹ ne do rhie nọ kẹ eva. Ọ ma gba ẹre. Ye mẹ vbene ọ sẹ, ẹ ma ma kata. Miẹn mwẹ igho. Miẹn mẹ ya rre do rhie igho ba wẹ. Wẹ miẹn mẹ igho obọ, miẹn mẹ. Miẹn mẹ kene a, na wa ta si na. Dọmọ vbe nu ghe. Ya rre. Miẹn mẹ. I ma dẹghe ke bu wẹ a die emwa na. Ija. A ma miẹn ẹdẹ vberriọ. Iran ohu wẹ na, imẹ te vbe da biẹ ẹdẹrriọ. Ẹhẹn. I ya wa vbe ta na. Wẹ ghẹ rhie wẹ ba. Iwẹ nẹ. Ẹhẹn, iwẹn ne u so mẹ ni suẹ yọ. De vbọ nọ sẹ ghi? U so mẹ ni. Ee, ọ dẹrẹ, ọ dẹrẹ. Ọni nọkpa. Nọkpa. Owa da mwẹ mẹ. Ọni kha, ọni kha, mẹ kuro kun ẹgbobọ yọ. Ọ ma. Ọ ma yan ẹ. Te ọ ta ghi ye? Iwẹn ni kha suẹ yọ, suẹ yọ. Owa da mwẹ mẹ ye mẹ na fi kede na nọdọbọ. Ẹzuzu, ẹzuzu ne I ya vbe ọfọ. Ọsakpamwa! Ọsakpamwa rre evba! Ya zuzu gie ra. Gie ra. Owa da mwẹ mẹ ye mẹ na fi kede ra. Enọdọbọ. Wa suẹ yọ wa nọ zẹ, erha suẹ mwẹ ni. Owa da mwẹ mẹ ye mẹ na fi kede ra. Nọdọbọ. Aro wa rre dian. Ee, ya wẹ mẹ. Kọyọ, egbe vbe rran. Kọ. Kọ wa na. Na nẹ tuọ. Wẹ vbe khuẹn ni ọ. Dari, okhuo na, wa vbe do vbo yi? Ne vbe wẹ do miẹn. Emwi ya khuokhuan ya. Oko. Dari wa do vbo. Ne vbe wẹ do miẹn. Ẹ, wa, wa, wa. La hiẹghẹ mẹ gha khẹnẹ. Hiẹghẹ mẹ khẹnẹ na tuagbe. Ọni sẹ ghẹ, evbi a bu gbẹghẹ ma. Ah, gbe wọ mwẹ. Ẹ, wa ta. Ne vbe la iyobọ do nọ. Iyobọ. Iyobọ do nọ. Tota. What's it now? Yeah, good. U si ẹmwẹ erha mwẹ ye vbe ẹghẹ ni? Wa si erha vbe ẹghẹ ni kẹkẹ ye. Erha mwẹ Igbinosuan tie, iye mwẹ a na tie Ọmọsigho. Ẹhẹn. Erha Igbinosuan, iye Ọmọsigho. Iran eva hoho a. Ezaza a la iran egbe. Ilare, ẹrinmwi ne u yi abọ, iran khuigho. Ọ gha hoho a vbe agbọn, ọ wẹ iran hanmwa ghẹ Christian rre egbe irẹn biẹ, u gha biẹ gbe uhunmwu. Emẹ a biẹ, emwi wọn biẹ. Ẹkẹkẹ la emwa na rre. Ọ ya zẹ, gu mwẹ tama wẹ, vbene I rhie tota na, erha ima ya gha rhie tota, iko gba dẹrọ. Vbe ọbo kha ru wẹ ọgbọ ọtẹn mwẹ. U miẹn mẹ? U ra hoho a vbe agbọn. Vbe ọ yi? Wẹ wẹ yi lare. Wọ khin, wọ khin yi. Ẹ i mẹ ta ke na, àwọn wọ khin. Iye! Iye ọkun ba ẹwẹ wọ yi. Ọ sunu. Mẹ wọ wẹ. Tugba. Awa, I ma fi ẹre. I ma fi ẹre. I ma fi ẹre. Wa i sunu na. Osanobua dẹghẹ. Awẹ mẹ vbọ khin. Ọ mila dẹghẹ, I ma ye vbọ kan. Wa biẹ. Wa biẹ. Ogun wa gun ẹdẹ. Ẹ, u biẹ ọrẹ na. Ọ wẹ te a biẹ. Àwọn ọmọ, u biẹ ye wa la họ. I ma te mọ. Ẹ, u biẹ ye wa pa ọmọ, kpagbe la. La wo wo. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Ya, wa wẹ ni mọ ẹvbo, ya mọ ẹvbo wo. Esu nọ kaghe wa ẹ biẹ. Igbe. Ọ mila ni gbetu. Wa gun ẹdẹ inu agbọn. Wa, wa, ya biẹ. Ọ ti bi nọ bẹrẹ. Wa la ho. Ọghọ. Ọbokhian baba. Ubiẹmwẹ. Ẹ, ọbokhian. Ighọghọ nuẹn. Iran. Akpọn Osa. Awẹ se. Ọmọre. Miẹn ọ na mọmọ sẹ ẹ. Wa vbiẹ. Kọ baba. Baba, I ka miẹn oyi. I ka miẹn oyi, baba. I miẹn ovbi imina. Wẹ wa nọ, I ka wa miẹn oyi. Baba, ọbokhian. I wa miẹn ovbi imina, wẹ wa nọ. Kọ mwẹ. Ọbokhian baba. Ọmọghọ. Ọ, ọbokhian. Gie a la owa. Gbọmọ Osa. Tota. Tota baba. Ọbokhian. Vbene I tae deba, a wẹ ghẹ Ẹdugie biẹ. Ẹni wẹ ru ya ta na. Ihọn nẹ vbe ore. Wẹ vbe họn. Ihọn ya wẹ vbe ta, khian wẹ ẹyọn gbọda fọn. Wẹ ma ihọn ni vbọ. I ma jọ ni yi, oghe iran wa ta. Ma miẹn agbọn na. Iran ta gbe. Ọ i yan ogbodafọn, emọ, ọ ma ọkpa ma rẹn va vbọ. Ya vbe ota. Wa miẹn nian. Wẹ okhuo, ọ wẹ ni ẹgbọdọ, ni ọkpa koko ọmọ khian. Wẹ miẹn ọnii. Ra sẹ evba nii, ọ wẹ ẹghẹ okhuo gbọdọ, vbe emwi owa vbo, emwi owa vbiẹ. Ọ mu ẹfian vbe otọ. U ma miẹn ọlọghọmwa hia ne ọ la gberra obọ avbe ẹfian ọdafọn ẹn. Iran na hẹ ye otọ. Ọni uta, uta vberriọ. Ghẹ, a ma ma ne egbe vberriọ, a sunu da ẹdẹ ọvbehe. Rhunmwuda ọnii, rhunmwuda ọnii ọse mwẹ. Ọ khẹke ne I bu ẹre. Ne I ya rinmwian. Bọ wa khian go ya rinmwian. Wa na guan vberriọ. Ghẹ, emwi na, ni wo okhuo ni, ọ khẹke ne I ya rinmwian. I khama ẹn, vbe ohanmwa ni. I miẹn, I te a bu ọzẹ, ma na rẹn ne ọ rre odẹ na. I na rẹn ne ọ mu ọmọ ni fua. Ye ma hia ta. Ẹdẹ ne ọ rhie ẹki. Usẹ wa miẹn nọ ye, ọ wẹ iran do do odẹ kuẹn. Ma hia wa giọ. Eri te vbe kpakan, sokpan, ya vbe lele bu ẹre ne ọ ye okhọ mwẹ bu mwẹ. Rhunmwuda, vbene ọ biẹ na, ẹghẹ ne ọkpa iran miẹn nian ya rinmwian, ekhue ghi gie a ye evba. Ẹmwata ke rhunmwuda, a wẹ ghi ọmọ, a wẹ ghi ọmọ, a ma rẹn ne ọ sunu da vbe akhuẹ. Ẹmwata, iya, ẹghẹ na, ọ khẹke ne ima ya sikẹ ọe, na rhie iyobọ nẹ. Ẹ, wa ru nian. Ọ ghi gberra ogi ne I mu ye otọ ne I tie wẹ a gbe. Ẹ, wa miẹn obọ, ba I wa sẹ, gia wa sẹ. Ẹ, ọ ma, gia sẹ evba. Ma sẹ. Ọ ma, gia sẹ. Iya yi ukpọn ni wa na, ọ ma sẹ na ya ye wa. Ẹ, ọ ma, imẹ da wa ko deba ẹ na wa. Ite wẹ ni a hu erha kherhe, ẹ, na wẹ, ọ na mu, ọ na wa la mọ, ẹ. Ye. A wa rinmwian. Osanobua, agbọn. A rinmwian na gualọ. Baba, ọbokhian. I wa yerre gele miẹn ovbi imina. Vbe imina ni u na khama mwẹ wẹẹ, ọmọ ni hanmwa ni ghẹ kpan nọ, ighe Osanobua gie ẹre gha die agbọn na, ne ọ do kpa ye ẹvbo ne ima ye na. Arọ wa vbe dian o. A ni khin. Lele ọmwa o, nọ ni khin. Iye ọmọ, dọmọ diọmwa. Dọmọ diọmwa. Dọmọ. Dọmọ diọmwa. Ẹdugie, ghọghọ nuẹn, ghọghọ wa miẹn. Kọ, ghọghọ nuẹn. Ghọghọ nuẹn. Kọ. Lahọ. I vbe do rinmwian ne u ya bọ mwẹ ne I ru ẹre, lahọ. Lahọ. Te uwa vbe rre ne uwa do ghe vbene I ye hẹ ra? Ne uwa miẹn ya ya gie mwẹ khian. Wa lahọ, wa zẹ ọmọ obọ vbe ẹkun. Wa lahọ. Lahọ, lahọ wo wo. Ẹ baba, lahọ, ne u vbe gu mwẹ rinmwian. Rinmwian. I gbe ighe wẹ I rhie abẹ ẹre. Ẹghẹ ne ọ kpẹ vbe ọ hanmwa ọmọ na, ẹ i na khama rẹn wẹẹ ne ọ kpannọ ẹkua rhunmwuda usẹ ne ọ gha ye, iyobọ rhọkpa i rrọọ. I na te ghẹ wẹẹ ne ọ na hanmwa na, a khian rhie iyobọ nẹ, I na te wẹẹ ne ọ kpannọ ọmọ na, ne ọ kpannọ ẹkua. Mẹ ma vbe ghe odaro ẹre, ọmọ na vbe a ye vbenian na. Ẹ i na rhie ogbe mwa do uke ne ọ rrie na. Ekhue ma gu mwẹ rre, ọ i kpẹyọ kpẹyọ, ọ khẹke ne I rre. Ne u la wo wo diọn ma, ne u vbe gu ima vbe rinmwian, ne ọ ya re ima, irẹn nian wẹ I rhie abe. I rhie abe. Wẹ nọ khian sẹ, ma vbe rẹn nẹ ke ne a ba tuẹ ọghe ima ye, ẹ ma na dee ne u la ne u ya be. La wo ma rre do giọ, ma do giọ. Ọ gia gu ma rre. Zẹvbe ma ya ya koko na khin. Wa la ọghọghọ. De te uwa rre, uwa do ghe mwẹ ghe, uwu oya ni ye, ne uwa miẹn na ya gie mwẹ khian, wa la ọ, wa rrie owa, wa fẹrẹ a ye ni ye. Adugie. Baba. Wa ya bọ. Baba, I ma vbe iguẹ. Baba. U gha miẹn oya ni re ne uwẹ ghẹ na, u khian khama mwẹ wẹ ne I ya biẹ iran, vbe a ru oya ni re vbe obọ iran hia fẹfẹfẹ. Irẹn, ọ ya biẹ iran, rhunmwuda wa khian yan agbọn na ọghe esiesi, kemwikemwi ne ọmwa rhirhi ru ẹre, te u gha ya bọ ẹe. Rhie obọ wu ekhọe ruẹ, khian hin uyọn ruẹ rre, ya biẹ iran. Ọ ma baba, mẹ iran ti mu awẹ mwẹ, wa bo khian. Wa kọ. Wa bo khian. Wa wẹ sẹ. Osanobua gba wọ ọmọ na o. Osaboye, zogẹgẹ ọta. O, Osaboye, zogẹgẹ ọta. A ghi biẹ mwẹ, ọ na hiẹn mwẹ izogie. Na, a khin. Na? Nẹ mẹ ọ rhunmwuda iyẹn nọ nẹ vbe. Wẹ gu emwa nọ ta. Okpia a biẹ vbe ẹvbo na, ovbi a khin vbe ẹvbo na. Nẹ mẹ, I wẹ ọ rhunmwuda iyẹn nọ vbe otọ na, ọ yan tota emwa na, ọ ke winna iwinna ne ọ rre do, ẹre ẹvbo na do winna. I wẹ ima nọ ta. A ru ye họ. Do ovbi ọmọ ne u khin vbe ẹvbo na, a biẹ vbe ẹvbo na erha. Ẹ wẹ vbe nọ ta. Ukọ ọre Osanobua ẹ i khin. Wa zagha, Ukọ Osanobua khin. Vbene uwẹ wa khian ọmọ ẹghẹ, ọre na ghe mẹ ra, emẹ, emẹ, emẹ a kharo. Nẹ mẹ, ọ khẹke ne a vbe a rhie uyi nene iwẹn. Vbesẹ ne ọ biọ. Uwẹ ti guẹ gbọdẹ. Mu tama ruẹ, owa na, owa kevbe ne imẹ sinmwi nọ. Yọ bọ ẹ. Ọ rhie awa nẹ. Ọkhọkhọ rre owa na o, ẹvbo rrọọ o, iyan rrọọ o, igaẹn rrọọ o, mẹ ọkpa ọghe hia. Ẹgiẹgiẹ, dẹ mwẹ yan, ẹ ti miẹn ọna, I je han ua, ẹgiẹgiẹ na ya. Nẹ mẹ, ẹmwẹ ne ọ rhie. Uwẹ. I wẹ ẹmwẹ ne ọ rhie, ọ tota mwa. Ẹhẹn. Gu mwẹ tota, gu mwẹ tota. Eba ẹre ne uwa ye vbọ? Ee, ẹmwẹ ne ọ rhie. Ẹmwẹ ne ọ rhie nẹ mẹ. Ediọn mwa na. Ediọn mwa vbe mwẹ ediọn mwa, ediọn mwa ne u yẹn. Vbe ọ ya gha ru? Nẹ mẹ, I gha rrie ugbo a ẹki rrie, ọ gha gu mwẹ gba ọghọ ọmọ na. I vbe miẹn ọmwa ne ọ ghe owa khẹ mwẹ ne uwa na ya mu yo. Ne u miẹn eke na ya gbala mu wẹ. Ne u ya to ẹmwẹ ne ọ ma khẹkuẹ. Nene, uwa si ẹmwẹ na tan gbe. Wa kha. I wu si ẹmwẹ na tan gbe, ma vbe ọre ma i mu ọma ne ima ye. Ọma, emwi ọkpa kan ne imẹ rinmwian vbọ, wẹ ne ọ ladian owa, ọ na vbe yan ne ọ rrie owa vbe. Rhunmwuda emwa na i guae. I gu mwẹ tama ruẹ. Ẹhẹn, ọ na si ẹre na gbọtọ imẹ ra? A i wa lẹ ẹvbo na hia fẹfẹfẹ, vbene ẹvbo na digba sẹ. Ediọn wa ghẹghẹ ne ediọn mu sẹ na, ediọn ne ọ hoho a na, ne ọ i guọ mianmianmian na. Ẹ i wẹ ghi miẹn ne ọ khian do a rhie owẹ ne ovbi ẹre ne ọ zẹ ọgbara. Ghi ke ya rre, u do hoho a ediọn wa. Wa rre miẹn. Emwi ọkpa ne imẹ ghi miẹn vbe ọdiọn mwa, vbene uwẹ ghi tae na nian, uwẹ owa na gue na ladian, owa ọtẹn imẹ bọ, ọtẹn imẹ ne imẹ sẹ. Ọkpa nọ, I ya ru obọ ẹkun o. Okẹ ma ẹvbo na degbe ugbolọ khian. Vbene ọ ghi ye na, ọmọ na yan, u khian erha nẹ. Ọdafẹn ghi nọ. Emwi kemwi ne ọ kan vbe ọmọ na, ẹ wẹ egbe tuẹ de khin ye, diọn, u mu gbe. Gie a rhie ẹguẹ ye otọ, ne a rhie uzẹ ye otọ, ne a ghẹ ne ọ da guẹ mu wẹ, vbe ore na, a wa, I gha lọghọ. Nene, ẹ i vbene uwẹ ru ẹmwẹ na, ẹ i rriọ ye ne u la owowo. Vbe a ghi ru hẹ? Ọmọ rẹ daehọ, daehọ mwẹ. Ọ kpẹre ne u ke ho ne u hẹ ọmọ na fua. Ya ba ta, ẹre na i khin. Ọ kpẹre ne ọ ke rhuọ nọ, ne u hẹ ọmọ mu fua. Ọ wa ma, ne imẹ gualọ vbọ, eba emiọn, eba ẹhọ mwẹ vbe nuẹn. Vbene ọ ghi ye na nian, gie a yan le. Gie ima ru ẹgba yan le nian. Mẹ gha họ ọmọ na, de agbọn ama ọmọ na. Ọmọ ne uwẹ mu te mu fua na, u dia ghẹ, ọ na lori ige yan wẹ vbe ẹvbo na. Wa lẹ emwi vbe a jọ wa. U kere khian ọma nẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ghi ta, te uwẹ u mu ohu da otọ. Ẹ i wọ ghi vbe rre emwa, ẹ i ru a miẹn egbe. Mẹ a kpare, ke imẹ ku uwẹ. I ka tama ẹre wẹ ne a rhie uzẹ ẹgbẹe otọ, ne a rhie ẹgbẹe otọ, ne a ghi mwẹ ọka guọ mu. Ọmọ na na, ne u ma rẹn ẹdẹ ne a hanmwa na, u ya ẹe khian oguẹ nian, wa wẹ wa kuo la vbe ẹvbo na. Wa miẹn, I wa tọrọ ima wẹ ẹdẹ wa khian. Izogie gha khian ẹmwata, odaro wẹ. Ẹtin Osanobua. Nodẹ, I ghe u ma rrie ẹguae. A rẹn wẹ iko gba, a rẹn wẹ iko ma gba. A miẹn emwa na rrie ẹguae, a wa kha wẹ iko gba, ne uwẹ ma na rre ni. Ẹghẹ mẹ ya sẹ evba, a na suẹn ẹmwẹ na ta. Ohu mẹ ya kpa. I bẹghe. Nodẹ ma ghi do bu ọfo ye ẹmwẹ ukhu ne ima gha ni ya miẹn ikpọmọ ya kọ. Ee, wa ta nẹ. A ta nẹ. Irẹn ghe ne ogie a tin ta. A ta nẹ nodẹ. Emwi ne ọ ye mẹ kpa tẹn mwẹ, mẹ ma vbe miẹn ekan na ne ọvbokhan vbe a gu ọdiọn si mwẹ. Tuagbe. Ẹ ọdiọn a mu emwi ne ọ sẹ. Ẹ, ọ wa sẹ. Ẹ ya mẹ kpa. Nọ ne ghe ta pra pra pra, ne ima ẹmwẹ ne a ta tẹn mwẹ, ne a do wẹ de ne ọ wẹ nọ. Iran gha mwẹ ẹvbo nẹ. Ẹ, ọ ya mwẹ ẹvbo. Iran do a feel emwi ya fẹ nọ sunu vbe do iwerriẹ. Tae nọ. Ilai baba. Ilai baba. Ra hoho a wa dela ẹrinmwi. A na khin na yi. Ẹ, Izogie ne khuẹn khuẹn emwi nọ, wẹ ne imẹ dela ẹre, wa dela ẹrinmwi hoho a wa guan. A na wa do kha yan mẹ ẹvbo na. Ẹ, o tẹ na. Go, be ma. Ọ, John, a dan nọ gha ye unu fia saka fia lobi ni, ọ ghi wu nẹ a? Ẹ, ọ wurriọ ghi nọ, wẹ akhuẹ vbe yọ rre, ọ i ye mitan mitan. Ọnii ọ wẹ Izogie a do kha yan gẹ. Mami, I gha ye Izogie obọ sẹ otọ. Ọ da mwẹ ne iran gbe. Ọmọ ghi ye ọrọ ni. Ẹghẹ. Eri, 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 eri. Mẹ ma rẹn uwẹ a ti zin egbe emwi vberriọ. Vbe obọ obọ mu nẹ wẹ iran yọ ọtuẹn a rrie emwi. Eni ghe rọ ya mwẹ zin egbe. Ọ wẹ ta khuẹrhẹ a khe khuakhua. Ọ ma na kpe ma khu vbe ẹvbo. Ọ ya sẹ lia na suna ke na rre na. Mẹ ọ tie o. Rhunmwuda vbọ khin, Ẹdo wẹ a gha so eni ọbada, a gha so eni ọre ne ọ ye. Uhunmwu a rre fo nẹ nian, zẹ vbe uyinmwẹ ne ọ ma rra vbe ye ẹvbo owa, ẹre na khin. Okaro, ẹgbọvo, ẹtuhoghe, ẹsiẹnmwẹ, ọmọ ne ẹsiẹnmwẹ, ẹ i ra, rhunmwuda gha i ra nẹ, a ghi fian ẹmwata. Ogieva, u rhie ọghọ ne erha kevbe iyuẹ, ne u miẹn ẹdẹ rhie ba ẹdẹ ẹre, ẹghẹ ne u ke otọ mwẹ bo, otọ ghẹ hin, ikpẹdẹ isẹn deba ẹre, Osanobua rhie mwẹ. Sẹ hia, ẹ gia ru ẹwu ya emwi ọmwa vbe ehe. U gha ru ọna, u gha khian ru ẹre, kọmwakọmwa ne ọ bẹghe ruẹ, iran gie ruẹ mu mwẹ, rhunmwuda wẹẹ, ovbi ogie ru khin, uhunmwu mwẹ. Kugba kẹghẹ, I ra ya tie ruẹ tota ne I ra gu ruẹ guan, rhunmwuda a i rhie agbọn na na ye owa. Rherhe vbiẹ, rherhe vbiẹ, a ma rẹn ne ọ ka rriọ. Enọ mwẹ, u gha mwẹ ọna vbe orhiọn. Kẹghẹkẹghẹ ne I ya gu ruẹ guan vbenian na, a rhie emwi kemwi ne ọ ma, ne u ma ho duẹn ovbi mwẹ, u wa nọ mwẹ ne I ra tama ruẹ, rhunmwuda ọmọ ne ọ vba rra vbe iye ẹvbo owa, ẹ i to ho ghe. Ọ gha rre ẹbu, ọ gua guan. Ọmọ, ọmọ, ẹ i sẹ. Izogie. Egberra. Odẹ wa te vbe dee na. Ne ẹdẹ rre ke mu ihe ne guy na ta ne uwẹ ya mu gie iye. Avbe emwi ya fẹ ru wẹ. Guy. Ya fẹ ru wẹ. Guy. Ne ẹdẹ rre mu otọ wẹ ya mu gie iye, ma miẹn obọ, I gha vbe ne I gha ru obọ. Tama wẹ ya kọ wẹ ya sẹ ni. Wẹ sẹ ye. Kọ. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ ye. Wẹ do. Wẹ sẹ ye. Kọ. Kai. Ọ na vbe miẹn guy ne ọ vbe mu dee. Ọ na vbe miẹn guy ne ọ vbe zẹ na. Oji guy, ọ ya oji guy zẹ nẹ. Oji guy. Oko, egbe ọ na miẹn o. Oji guy, oji guy, oji guy, oji guy. Izogie, emwa na do la gberra vbe na, obo a vba vbe na. Obo na mẹ a ya gbe irẹn. Obo na ya ru uwa vbe na. Ọ na do la gberra. Ọ ma biẹ ọe, mo ni ya gbe. Ya ghi mẹ ye. Ya ghe vbe ọ wa gbe yẹ. A gbe. Ya ghi mẹ ye. Akọma. Emwa eso wa ru vbe na miẹn gha ma miẹn egbe iran agbọn dẹ. A ma sẹ ọkpa sẹ evba ne ọ winna fian ye iran vbe kere iran na zẹ vbe ẹvbo na. Ọnọna ni je ya ladian ọmwa. Ikhuo dede mu iran vbe igbama ya. Ọni sẹ, ọ wẹ tuagbe, ọ wa tuagbe. Ugbẹn ọna, ẹ tama vberriọ ẹgbẹe nẹ. Ahan, yẹn nọ ye. Ugbẹn ya ọmọ. Lare, uwẹ evba na wa miẹn uwa ghi rinmwian egbe uwa mu uwa. La ọmọ mẹ ne u gie kpa. Uwẹ evba na wa miẹn uwa ghi rinmwian egbe uwa mu uwa rẹ. Ha gu uwẹ guan. Emwi iran mu ihẹ ne ọ ghi iran yan o. I ra gbele uwa viẹ kẹrọ. I rre izogie. Ne uwa gu uwa, ne uwa mu yagha vbene uwa rhirhi miẹn, wa ra wa danmwẹ mwẹ ghe, I ra gbẹre emwi uwa rre. Wa i danmwẹ ghe, I wa kala uwa viẹ kẹrọ, uwa ra ru uwa, ghi iran ye, ivbi aze uwa ra gbẹre, uwa, usẹ gbe uwa, uwa ra ru uwa, uwa ra ru uwa. Mẹ wan mẹ de iran miẹn dia. Uwa ra gbẹre o. Ọ ma. Ọ ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ. I gha wa mu ya ga mwẹ yan na. Ọ ma. U gua ra miẹn mwẹ. Gua ra miẹn mwẹ. U gua ra ho khua. I khare nẹ. I gha sẹ dan. Wa, mẹmẹ rhunmwuda ima kalu wa. Wa, ọ ma, I khama uwa nẹ, u gua ra ho khua. Wa ni ivbi asẹ na. I ra fi wa, wa, wa. Mẹmẹ, mẹ wa fi ugbe gbe biẹ kẹna. U gua ra ho khua. I gha sẹ dan. Ma gbe iran nẹ o. Ma ghi kẹdẹ dee, mẹ kẹkẹ mwẹ ivie kẹkẹ vbe idẹ. Ma ghi dee, ma na sẹ vbe odẹ ne ima mudia, ne ima ka rẹn wẹ nẹ kherhe. Ẹ ma na mudia, ọmọ na deghẹ izogie. Izogie? Ọ na vbe ya kẹdẹ dee, ọ na do gberra ima. Iran do a te wẹ ne iran ghi te wẹ iran si a re, iran ma, ọ ghi gberra ima, ivie ne wa fi ugbo ya gba khe wa. Iran wa miẹn, ke iran wa miẹn, iran wa zọ vbe ẹre egbe, iran wa zọ egbe, iran wa fi ugbo, iran wa wẹ emwi iran ne ọ ma khẹke. Egbe mwẹ nẹ, ẹyẹ mwẹ, ẹyẹ mwẹ o. Ọnise, lare, Idia, Daniel, ma miẹn imẹ ne u miẹn emwa na na ni yuẹ, ne imẹ ru iye izogie, ọ sẹ ne uwẹ kha na. Uhunmwu ne I tama ruẹ, iran gha fi werriẹ. U ma rẹn wẹẹ ibiẹka ibiẹka gha vba egbe vberriọ, erha iran ru. Sokpan, iran gha vbe wan nẹ, ẹ i vbe ru iye izogie. Okiekie na vbe ya rinmwian iran. Uhunmwu nian, egbe vbe rhie mwẹ rhie ne Osa, ẹ na fi werriẹ, iran gha vbe fi werriẹ, ẹ gie khian ma fian. Ọ fo ne uwẹ wa viẹ yi nian. Ọna ọ kẹ ogie vbe iran ke wa miẹn, ọni ọkpọkpọ ya ba nọ vbe ẹzẹ vberriọ nẹ. Ọni sẹ, ọ sẹ ẹghẹ nẹ. Idia, ẹ ghi viẹ. Osa ru ehia. Uhunmwu nian, Osa ru ehia. Ọni sẹ wẹ ne wa kpẹlẹ ẹzẹ. Wẹ ghi de nian, foto fẹ la ru dia. Ugbẹn kẹghẹ ne I vbe ya ladian, emwa na rre ovbi mwẹ, tie mwẹ unu gberra. Vbọzẹ, Baba? Izogie, I khama wẹ ne u ghi họ ẹre a gu ẹre zẹ igho dan. A khama wẹ iran ma wẹ mẹ ọrọre wẹ na re. Sokpan Baba, ugbẹn kẹghẹ ne I vbe ya ladian, ẹvbo I gha rrie ovbi mwẹ, tie mwẹ unu gberra. Vbọzẹ? Ọmọ mwẹ. Emwi Baba. U ye vbe a sẹ ọkpa kpankin ye uwẹ. U na khama ẹn na ya gie etiẹn erha ma ruẹ. Ọ ghi rhie ruẹ sẹ ọghe ọtuẹn, ọ na khuẹ ne uwa rre. Ọ na wẹ ne ọ dẹgbe la uwu irẹn. Iye Baba. Asọkpa rre aro, I na lọ ọkpẹn ke igberra, ikhuo eva na giọ, I na filo ugbe gbuẹ, I na wu unu dan khin ghẹ, unu ne ọ gberra ọre ọ khin. Ẹn, vbe yere, iyere Baba. Asọkpa vbe vbo, ne u na gu ọse vbe ọkpa ku, uwu ọkpa ye na wa rre, ọ wa do si ẹe eke ne u ye rre, I na wẹ ne unu dan khin. Ẹn, iyere Baba. Iyere. Emwi hia ne imẹ ghi ma wẹ ne ọ kan agbọn ne uwẹ do yin, ọ khuerhu uwẹ ọrriọ. Emwa na ẹro ni rẹn vbọ, Baba. Zẹ vbene u khare wẹ imẹ khian do rhie ukpa ye ẹdagbọn ivbi ẹvbo na, kevbe I vbe do rhie egie vbe ẹvbo na. Vbọzẹ ne ivbi ẹvbo na ma na ghi miẹn mwẹ yi? Ọmọ mwẹ, emwi ne ọ ma, a i rrọọ ẹvbo otọ. Oyokhan ghẹ Ebraham ne I tama ruẹ, I na wẹ ọ na ye ukpo isẹn yan gie ya khọ ọmọ ọkpa. Ziengbe gha wọn mwẹ, u gha ziengbe wọn na. Ẹmwata nọ nẹ, ẹkpo iziengbe khian mwẹ. U na yerre, a wẹ imina ne I khama ruẹ ghi mina, Vbe ẹghẹ ne a ma na he biẹ uwẹ vbe ye wa da hanmwa, u gha ye rre vbe ẹghẹ nii. Ẹn, ẹn, I ye rre. Sokpan ye, mẹ i sẹtin zin egbe na ya, I mwẹ busy gbe isẹ, I sẹtin zin egbe emwi ne iran ru mwẹ vbe ẹvbo na. Irẹn vbe mwẹ, irẹn emwi ne u la gberra, sokpan ẹbe izin-egbe ni ẹre u khian mwẹ. Izogie, te uwa zin egbe mẹ, izin egbe ni ye nọ, ovbi ẹre kherhe kẹkan, ọ ghi kẹ. Emwi hia fẹfẹ gha do dunna nọ. Wa zin egbe mẹ. Ba I ka wa ya ruẹ yi, te I gha ya ruẹ yi, baba. Ma mẹ, te ọ gha ma nuẹn vberriọ. Uwẹ kugba kẹghẹ, I ya tie ruẹ vbe ọdẹ, rhunmwuda vbe ọ khin, ẹ i re hanmwa, a ma rẹn vbe akhuẹ a biẹ. I ghi ọvbokhan. Rhunmwuda ọnii, I ka tae ẹdẹ wẹẹ, okaro ghẹghẹ, ghẹ gia ruẹ wu ye emwi ogieva, rhie ọghọ ne erha kevbe iyuẹ. Ghẹ siẹn mwẹ, rhunmwuda ọmọ isiẹnmwẹ ẹ i rra. Sẹ hia, u gha rhie ọghọ ne erha kevbe iyuẹ, ọnii imẹ mwẹ ne ọ biẹ kevbe iyuẹ, kevbe emwa hia fẹẹrẹ okpia okhuo ne ọ diẹn ruẹ. Ẹghẹ nii, u do miẹn te u tọ mwẹ hi, u te tọ mwẹ ebo, u tọ mwẹ Osanobua, u miẹn ẹdẹ sẹn rhie ba ẹdẹ ne u te ne Osa yi uwa gbe vbe a ye. Ẹ nọ vbe mwẹ kevbe wẹ, ma gha guan vbe ẹghẹ hia mwa, iran nọ wo vbe mwẹ. A deghẹ emwi rrọọ ne ọ susu yọ wa ro, ne u ma ho duẹn, a nọ mwẹ. Rhunmwuda ne a ta ẹmwẹ ma ne ọ ma mianmian, ọ rriọ vbe ukhu. Ẹ nọ vbe ne ọ vbe mwẹ. U khian ne ọ wanrẹn nẹ, u sẹ na ne ọ ta nẹ. U vbe rẹn sẹrriọ wẹẹ, ọmọ vbe rrọọ nian ne I ya ẹgẹn mwẹ biẹ. Ukpẹko na, zẹ vbene Osa khare, I gha kpa wẹ ọmwa ma, wẹ ọ khian gha tota yọ. Ọ khẹke, vbene a ya yin zẹ vbe ogie na kha kpe ga, okiekie ne u rẹn. Ẹ nọ vbe mwẹ, deghẹ u mwẹ ọta, u nọ mwẹ re. Ẹsẹ baba, baba, wa ya rrie ọtẹn. Ẹẹn, ẹmwata nọ. A i wa biẹ ọmọ na zẹ ọdiọn. A wan sẹ vbe ọmwa na zẹ ọdiọn. Okaro vbọ, u gha wanrẹn vbe ọmọ okpia, u gha rre ẹdẹ ọmọ ukpia rre ọvbugie, a ra si isẹn yan ogie. Eni a tie emwi rre ọba ẹvbo, a ikpolughe. U wa miẹn ẹghẹ kugba kẹghẹ ne a ya guan ogbe na vbe ẹdekẹndekẹn, ibiẹka na, iran hia fẹ ẹre ọ ladian igbọn. A gha vbe sẹ odẹ isẹn yan agbọn, a i viọ iran vbe ghe ihema, ibiẹka ni rre ototọ iran, iran vbe la ukpolughe. Ihema ni ọrọre emwa ne ọ gba aro da avbe ukpolughe na vbe iran winna. Evba ọzẹ na na tie iran ihema na khin wẹẹ, ukpo gha gba, gha he ma gie ọba vbe Ẹdo. Avbe emwa ni gba aro da ukpolughe na, a ya gbalọ iyan viọ na ne ọ viọ ye ẹguae vbe Ẹdo, ne a ya mu imuohan gie ọba. Iran gha yi vbe ruẹ, iran na gbe odikpe ihin ya si egbe, iran i zeki. Ọnii wẹẹ iran i hẹ ma ye Ẹdo, iran i la ighele. U gha ye rre ighele ni, a ye ga ẹvbo. A gha i ghe vbene u ya ga ẹvbo hẹ, ke omuhẹn ra dee ke ikpolughe do si ihema, ke do zeki, a i rhie ruẹ gha rrie ọguediọn. Ọ emwi bun na viọ ba ẹmwẹ na ghi viọ sẹ evba, a i zẹ ọdiọn. Ẹghẹ ni iwinna ẹvbo, ẹ i ye iwinna ighele, ẹ i ghi nọ ẹghẹ ni. Erriọ nọ, u gha ru ọnii nẹ, a i do gha tie wẹẹ ọdiọn u ghi khin. Ediọn na kha na, a miẹn ikotọ, a miẹn ikadesẹ, a vbe miẹn emwa ne ekukhun vbọ. Erriọ nọ, ikpọnmwọ ne u na nọ. Ẹdẹ ọvbehe ma na gha guan vbenian na, kemwikemwi ne ọ susu yọ vba, u gha nọ mwẹ. Zẹ vbe ọ ta ne u nọ mwẹ na, ovbi mwẹ, ẹko wa sẹ ọmwa yẹn mwẹ, I ho ne I ru izọhọ ọkpa wẹn, u mudia khẹ mwẹ, I dee. Uvbi. Wa sọrọ yi. Uvbi. A i rre evbare. Ọ khian rhọkpa rre owa na. Wa bu mwẹ rre. Ọgiẹ. A wẹ te imẹ ma khian vbe ẹre na. Ẹki ne imẹ do vbe ẹki na nodẹ, a ru wẹ ma sẹ. Wa bẹki. Wa ye sẹ. Eya wa ye fuẹn, vbọ sunu? Wa koyọ, butu vbọ ye. Kọ. U vbe suẹn. Vbọ vbe de ne ogiẹ na, vbọ i demu nian? Ọ vbe ogiẹ na i demu. Ẹgbakọ ne ogiẹ. Ẹgbakọ ne ogiẹ. La, emwi ya ye. Ọ wa ye sẹ. Sikẹdian ghe te imọta rre ne u sikẹdian. Abe ẹmwẹ. Ẹ o, ẹ ni rhọkpa. Ẹ kẹ, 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 vbene ọ kẹ mọ. Ẹbutu. Uyo ma miẹn ya rre. Ẹ na ka ye, wẹ ne I wa hama, ẹ na ka ye, wan. Uwa ko gbọghọ wẹ ye egbe. Ka ẹghẹ ni rre na sẹ nẹ. Adela gbakọ ne ogie. Uwa tama mwẹ. Enogie khare nian wẹ, ọmwa ne ọ ghi ẹtin gba ọghe ovbi irẹn. Wẹ ghe ọmọ ni ọkpa mwẹ. Ọ wẹ ne ọ ghi ẹtin gba ọghe. Rẹn gha rrie ọmọ ni nẹ. Ah, ọ ne ọ gba ọghe, ọ khian do a Enogie. Ọ khian zẹlẹ ne irẹn. De obọ ne ọ ma ghi rre, eya la, a wa mwẹ, ọ vbe yo. A wa ma mwẹ fi. Dada, a rhie ba. A wa nọ sọkpa, nọ sọkpa ẹ. Nọ sọkpa ọkpa, ọ ma mwẹ fi. Ẹ ni, I ma wọ gba ọghe, ọ ma gba ọghe, mẹ de gualọ na rhie ba mẹ. Ọ gha gba ọghe ban. Wa khian sunu, ẹ ta khian rhie ovbi, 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 ọ khian rhie ovbi. Ọni ọ zẹ ne uwẹ ne ọ ma na ti gba ọghe. Wọ ma kan mwẹ. Maria. Baba. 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 Izogie. Ọbọ wa, baba. Vbọ khian mẹ, vbọ khian? Ọbọ wa, baba. Baba, emwi ne I wa họn uhunmwu, ọ wa kpa mwẹ odin, I na wẹ ne I do vbe khama ruẹ. A ma miẹn egbe vbene a vbe ẹvbo na dẹ. Ẹtin vbe oyan ghan ọlọghọmwa, ọ wa gba ẹre ya. Ọlọghọmwa? Vbọ ke dee? Baba, ọna a ghe na bata giẹ. Uvbi, ovbi Enogie, kpe ọmọ ọkpa ne ovbi agan nọ mwẹ, ne emianmwẹ mu odiguẹ ẹre gbe otọ ke ẹkpo yọ gha dee. Ọ ma ye zẹ ye, ebo, ohẹn o, ne ọ re ye oya wẹ ne irẹn te gba aro vbe uvbi, ne ọ mẹ ẹtin ẹrọ, Enogie na ghi yan nian, tie ẹre dandandan wẹẹ, ọmwaikọmwa ne ọ ghi rhirhi sẹtin gba aro ghe uvbi, irẹn gha ye uvbi zọ ha nẹ, kevbe wẹ irẹn gha ye eni hia ye vbene a ya ye ọmwa. Ah, ikpọnmwẹ Osa ne udazi ye ẹdẹ agbọn okpia nii ne ọ khian gha khin, ne ọ gha mẹ ẹtin gba aro ghe uvbi, do miẹn eyan hia ne Enogie khare. Ah, ikpọnmwẹ Osa ne udazi. Izogie. Dọmọ ava. Wọ re nene ọmwa. Baba, ọni mẹ. Baba, I ma vbe uyọ na kha, mẹ ne ọ ma rẹn ebe na miẹn ya o. Izogie. Dọmọ ava. U ye emwi tama ruẹ, ekpa Jesu na wẹ irẹn miẹn ọmwa fan. I yerre baba, erriọ u khare. Jesu, ọ khian khin ne ọmọ nii. Ọni mẹ. Baba, wẹ ma vbene imẹ ye vbe ẹvbo na. Vbene ẹvbo mu si hia ne ọghomwẹ ye ọmwa uhunmwu hẹ, tie mwẹ uhunmwu ne ọ gberra, tie mwẹ ovbi ogue, ovbi ogue agbọn, ovbi ogue ẹrinmwi. Baba, I ma rẹn vbe I gha kha hẹ, I ma rẹn vbe u yọ na kha. Izogie. Dọmọ a wa. Wa ye hẹ. Ọmọ na, I khama ruẹ te u khian mwẹ gie ọdọ vbe ẹvbo na. I vbe khama ruẹ ẹtin ne Osanobua rhie nuẹn, ẹre ọvbokhan. Wẹ ma rẹn gha yọ ni kha. I i vba ya kha, baba. Ota na, u gha rhie ẹguae ọghe Enogie, ne u ya rhie ma wẹ u khian mu ọmọ ni egbe rran. Ah, baba, kẹkan vberriọ. Vbe a ya ta ẹre? I wẹ ne u gha rhie ẹguae Enogie, ne u ya rhie ma iran wẹ u khian mu ọmọ ni egbe rran. Baba, ọna ma gu mwẹ otọ ẹre. I na ghi sẹ evba, iran na wẹ hẹn, iran ku ẹvbo. Uwu khian miẹn Enogie. Ọ ma baba, I gha ru vbene u khare. U ya mu egbe. La owa ne u ya na erhunmwu. Wẹ sẹ baba. Afianma. Wẹ sẹ baba. A ma sunu ase ne ọ yan wa. Ọmọ na wu yeye. Afuẹn na khudo ju muẹn. Oke a lele rẹ tude. Awa. Ọna ọghe ẹzẹ, ọna ọghe otọ, ọghe iso. Ẹzẹ, do vbe a dia agbọn ya, uwẹ ne u do koko na yi. Iso, do vbe a dia agbọn ya, do koko na yi mudia. Iyọkpa ya rẹn, do vbe a dia agbọn ya, do koko na mudia. Avbe ide ni rhie ebo tua nọ rre, imianmian ni ye uwa, ideban. Ebo tua rọ, I kọlọ rre vbe eko wa ra? Ẹ o, ni ke ọkpa rọ ni ne ọ rre gu mwẹ vbe odọ. Iyẹ wẹ khian vbe a ghe ọbo ni ka rre. Ẹ o, I wọ rhie oko wa ni kọlọ rre wa. Ide, isẹ emwi a ideban. Erriọ nọ kẹ ka ẹvbo na lẹ. Ẹ o, ikpẹ, ide. Iwu ide o. Ẹ vbe rhọkpa ide ni rhie ebo tua nọ rre. Erriọ nọ. Okhian vbe ọ ye na. Ọbokhian. Ọbokhian. A na khin. Wẹ ma rẹn. Ẹ ọna ọre vbe iran sẹ tie ẹre, Izogie. Izogie na khin. Yẹn nọ, wẹ ma rẹn yẹn. Wa do mwẹ guan. Enogie ẹre I do miẹn. Wa khian miẹn ba. Wa nene iwinna ẹre ọ tae wẹẹ, aguan ne ọmwa, ẹ i ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. Erriọ nọ. Ke ọ mu obọ ke ọ mu owẹ ne ọ ghi rre ẹvbo na nẹ, ọ rẹn emwi ne ọ sunu, wẹ uvbi, ovbi Enogie, ọ kpe ori vbe otọ kẹghẹ gha dee. Erriọ wa nọ. Vbene Enogie ghi tae nian wẹẹ, ọmwaikọmwa ne ọ rẹn wẹ irẹn mwẹ ukhunmwu ra emwi ne ọ ya mu vbe egbe erhan ne ọ gha dee, ẹ ọ zẹ mwẹ gha dee. I ho ne I do na erhunmwu ne uvbi vbene Jesu ne ogie ne ọ miẹn ọmwa fan. I gha na erhunmwu nẹ, I vbe gha rhan rẹn. Kọ, Izogie. Wa i gie mwẹ ba ẹre. Ba u khian o. Izogie wẹ. Wẹ. Gu mwẹ guan ne u si a re. Ẹ i rre ba. Vbene uwẹ sẹ na. Gu mwẹ guan si a re. I wẹ ghi rhie igho na, I ma ghi miẹn ọnrẹn. Sokpan vbe ne odẹ mwa na, I na do miẹn. Wẹ ma i ghi yẹn yi. I na wẹ ne I gbe ọbi. Uwa i wa sunu yọ. Ẹvbo ma fẹ, ẹvbo, oko. Wa gu mwẹ ya miẹn Enogie. A na na wẹ. Ra uwu la wo ni. De uwa ma kue itobọ mwẹ. Wa ni, ye tẹmu. Wa tẹ mwẹ. Wa tẹ mwẹ. Ọ ma ye. Ọria. Wẹ ya do wu vbe egbe ra. Ọria ne ọ ma ma. Wa ghe egbe mwẹ. Ọ do mu mwẹ yada. Mẹ ni uwa. Imẹ a miẹn Enogie. Oko mwẹ. Enogie khian ya. Izogie. Wa gu mwẹ gberra. Wa rhie u mwẹ ke. Wa tẹ mwẹ. Wa. Wa rhie u mwẹ ke. Wa tẹ mwẹ. Wa. Izogie nọ. Wẹ sẹ nọ wẹ. Wẹ sẹ. Izogie nọ. Ọ wẹ iran do miẹn ogie mwa. Ọ wẹ iran mu vbe egbe na. Ẹre I na nọ wẹ, ohanmwẹ vbe si ọvbehe a? Vbene ọ sẹ na. Are, uwa wẹ mi kua ye vbe uwa? Abi uwa wẹ mẹ yin uwa? Wa ma họn wẹ Enogie ta ẹsẹ rriọ, wẹ ọmwa ne ọ tọ ọmwa ne ọ sẹtin mu ovbi irẹn egbe na vbe uvbi ne ọ gha dee. Ẹ, Izogie. Ọ wa na gbe odẹ. Ọmọ mwẹ lare. Ọna na. Wẹ sẹ. Izogie. Izogie, ẹgbẹ ti fẹlẹ. I gha ma bi yo aro nian. Ọria. Ẹvbo mwẹ. Wa sẹ mwẹ. Wa sẹ mwẹ. Wa ghẹ he mwẹ ye ni ye na. Ma ru ẹre ke. Ma ghẹ he mwẹ yọ. Ivbi ma fu agbọn rẹ. Ikun uwa. Uwa la o. Ana hin. Izogie. Enogie atọkpẹ ẹre. Izogie. Ekhaẹmwẹ, Jesu gu uwa rrọọ. Okunogun gu ẹre rrọọ, Ọmila gu ẹre rrọọ. Ogun gu ẹre rrọọ. Ọ wẹ. Izogie. Enogie atọkpẹ ẹre. Wa ho ni umwẹ. Ẹ ọnii ọ ya mwẹ rre Enogie. Emwi ne imẹ ro ni ru nuẹn, ẹ ọ ya mwẹ gha dee. Mẹmẹ. Ohanmwẹ vbe si ọvbehe a. Ọ wa khui sọn. Wẹ vbe nu. Enogie atọkpẹ ẹre. Ẹmwẹ uvbi ẹ ọ ya mwẹ rre. Zẹ vbene u khare wẹẹ ọmwaikọmwa ne ọ mwẹ ukhunmwu ra emwi ne ọ gha ya mu vbe egbe na ne ọ gha dee, ẹ ọ zẹ mwẹ gha dee. I mwẹ yayi, I mwẹ mu ẹtin yan nii. Vbene Jesu Kristi ne ogie ne ọ miẹn ọmwa fan, I gha na erhunmwu ne uvbi, egbe gha rhan rẹn. Lare, ẹ wu na wẹ yọ nẹ dia. Wẹ vbe vbọ vbe wẹ kie. Ọ mẹ ọ na ye yan na. Izogie. Enogie atọkpẹ ẹre. Emwi ne uwa ya ru egbe na, gie ye otọ ni bẹghe. Enogie atọkpẹ ẹre. I mwẹ gba. I mwẹ ọko. I mwẹ ebe vbe erhan vbirri, ne avbe ebo kevbe ohẹn eso viọ khian. Ya tian dandan ẹbe ebiebi ne iran viọ khian. Sokpan eni Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan, vbe ẹtin udazi Enogie, I gha na erhunmwu ne uvbi, egbe gha rhan rẹn. Ọ ka ru ẹdẹ yi vbe ẹghẹ ọghe Izrẹl, ọ ru ẹre ne Ebraham, ọ ru ẹre, ọ na vbe ru ẹre vbe ẹtin Jesu, ọ ka ya mu emwa hia egbe rhan nẹ, I gha na erhunmwu ne uvbi. Izogie. Ọ yunnu a. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ne ogun ẹ kẹ ba nian. Enogie atọkpẹ ẹre. Mu a bẹghe iyeke wẹ. Ọjẹ. Ya, ukpọn na kpa wa yọ hẹn ya o. Ẹ yọ re. Ikun ne a ba ya gbe ozighi sa. Okhuo a fian ba. Ra ohoa. Ẹvbo mwẹ, a wẹ mẹ yi ghẹ wa ne uwẹ ya tie ẹre. Wa i ye la o. Ẹ ghi a da kpẹ. Emwi ne ọ rhan iwe. Ọ rhan o. Ẹ wa nọ. Na la. Ẹ gẹrẹ vbe vbe abọ. Kene ebo ye, ne ọ sẹtin mu ọmwa egbe rhan. Kene ohẹn ye, wa khian. Imẹ emwi ne a rhie nẹ, a ya gba odaro ovbi mwẹ vbe ovbi. Rhunmwuda vbe ọ khin, ẹ i biẹ ọmọ ọkpa tie oya ghi rre, ọmọ ọkpa gha wu, oya ghi rre. Wa ya, wa lahọ, wa rẹn kene guan ka na. Ma ru ẹre ye ke. Ogie, wa tọ kpẹre. Ọgiẹ, vbe ọ khian owẹ na? Ogie mwa, u kpa rẹn, u wa rhie ẹghẹ ne ọmọ ẹre ẹdẹrriọ ghi zẹ ogie. A i zẹ ogie yi. Ọmọ ẹre ne ọ ye ne Igisu wẹn. Igisu. Igisu, I ho ne I tama ruẹ. Ọnii ẹbọ ni ikpoto ki ga. A tie ikpoto ọkpa ga, ọnọkpa ma gu rẹn vbọ. Sokpan, emwi ne imẹ rẹn vbọ, eni Igisu ni, eni ọmiọnmwafan ẹre nọ. Wọ ya hẹ? A te rhie mwẹ a die ẹguae ruẹ na, I do gha ru ọmada. I ka mu iran lele usuẹn ivbi ikpotoki, I do ẹki rrie otọ ẹma, I do ẹki rrie otọ ẹma. Usuẹn iran avbe ebo ni, ọ gha ya wewe ma ima, eni Igisu na. Iran ta ẹse rriọ wẹẹ, kọmwakọmwa ne ọ ya ẹre yi, ọ gha miẹn agbọn ne ẹ fo ẹdẹdẹmwẹdẹ. A deghẹ erriọ nọ, vbọzẹ ne ọ ma na mu mwẹ ghe uvbi egbe rhan, a, vbọzẹ ne ọ na gie a khọn? Ogie mwa, tọ kpẹre, mẹ ya ye, u ma na ya ẹre yi nọ. Ọ ma, a deghẹ a ma danmwẹ emwi, a i ra deghẹ ọ rhie a rhiẹnrhiẹn. Gha khian. Ogie, wa tọ kpẹre. Ẹdẹ owa ma danmwẹ emwi, a i ra deghẹ ọ rhie a rhiẹnrhiẹn. Baba, iran rhie ọmọ ya gbe. Sokpan ne ọ miẹn vbene iran ru mwẹ, a i miẹn emwi ọkpa ne iran ma ru mwẹ ẹre. Iran na mu mwẹ yagha, iran na rhie ọmọ ya nẹ kẹkhẹrẹ vbe ogodogbọn. A i te ni rre baba, evba ya ne ẹrinmwi miẹn. Dọmọ a wa. Ẹbọ ọkpa rrọọ ne ọ sẹ ẹbọ ọghe Iziengbe. Iziengbe ne u khian ya mwẹ ọmọ, Iziengbe ni nọ. Ọkpa ne ọ da mwẹ vbọ baba, iran ma vbe rhie ovbi ẹghẹ kpẹn mẹ, ne I ya guan ẹmwẹ hiehie, ne I ya ta ẹmwẹ eso ne ọ rre ọmọ unu, ra ne I na erhunmwu ne uvbi, zẹ vbene I te vbe orhiọn wẹ I khian ya ru. Ọnii da mwẹ egbe vbọ baba, iran, ọ da mwẹ egbe. Izogie. Dọmọ a wa. Iran rre do tie ruẹ. Han? Baba, emwa ni ru imẹ rhie ukpo ọkhua ye ọmwa khiẹhọ. Vbe do gualọ ọmọ nian, wẹ ọ ka wẹ nẹ Abigail ne ọvbokhan ne Ebraham, ne ọ na rre do gualọ ọmọ, u na rhie ideva, u na rhie nẹ. Ne erha ọdiọn ne ọ rrọọ na gba ru ne kherhe ba ne uwọnmwẹ ukpogi vbe ima. Osanobua, ọ rre emwa na nian, isẹn gualọ o, igbe gualọ o, I ho ne u do rhie nẹ. Yoko, enu rhirhi gualọ, ye unu ẹre na vbe obọ Osa. Dolo mwẹ o, dolo mwẹ o, dolo mwẹ o, orhiọn ne ọ wan, orhiọn ne ọ wan rẹn lo mwẹ. Dolo mwẹ o, dolo mwẹ o, dolo mwẹ o, orhiọn ne ọ wan, orhiọn ne ọ wan rẹn lo mwẹ. Dolo mwẹ o, dolo mwẹ o. ne ọ wan. Ale! Ale! Ilu! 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 Ya! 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 Ale! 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 Ilu! Prophet! Ilu! Prophet, Ilu! Prophet! Ale! Hallelujah! Thank you! Thank you! Wẹ sẹ Osa ne ọ ghe odua, u ka wẹ, irẹn wa ye wẹ. Ale! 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 Ilu! Oh, wẹ sẹ Osa ne ọ ghe odua, wẹ sẹ Osa ne ọ ghe odua, wẹ sẹ. Amẹ na. Very much, I dey see. Amẹ na. U gha muẹn. U ya khuẹ vbe owiẹ. U ya khuẹ. Ide Osanobua gha gu aro. U ya khuẹ. So, kpaegbe ne u mu amẹ na. Osa wẹ irẹn wẹ nuẹn nẹ. Kọ mẹ. Kọ wẹ. Rhie obọ ba ẹe. Kọ. Vbene I tae, nene ọ gha rre ọgẹ. Ọ go wọ. Wa sọn nẹ, u bu mwẹ a dee. I ma rrie owa Osa. Wọn, Osanobua gha wẹ nuẹn, a miẹn ne Osanobua tie u. Wa wẹ si, wa bọ khian. Ẹmwata nọ, idẹghẹ ẹre, ọmọ ni ne ba, vbe I gha le erhunmwu nẹ, Osanobua vbe rhie ma rẹn wẹẹ, emwa dee, wa di wẹ wa gu mwẹ le erhunmwu uwa. Osanobua tua, ọ bu yọ bi tua. Ivbi ẹre nian, iran rre do nọ ẹn ni. Iran emwi ne iran do nọ, u rhie ma rẹn ba vbe I gha le erhunmwu ne ọmọ ni, wa di wẹ wa gu mwẹ le erhunmwu. Imẹ i ru ivie na diguẹ. A miẹn emwi ne ọ sọta, a miẹn emwi ne Osa tie u. Gi ma te na rre na. Wa rre, a miẹn ne Osa tie u, wa rre na. Ẹhẹn. Ovbi ologie ru ni, egbe ma rẹn rran. Mu wa kakabọ vae. Ẹre ma na de tie ru, egbe ma ya gba ọvbe. Emwi kere emwi khin. Osa ka wẹ ne ọ sọ ni, Osa gha ye wẹ. Wa vbe ni ghi ru na. Vbene ma khian wa gu ma gba ọvbe, ma vbe ka hẹn mwẹ wẹn ghe. Ẹ mọ wẹ Osanobua nọ. Iwinna Osa nọ, Osa sẹ ẹre, Osa sẹ ne a ka. Wa khian wa gia gha khian. Ivbi Jesu rre nẹ o, Jesu gha lẹ giẹ. Ivbi Jesu rre nẹ o. A miẹn emwi ne Osanobua tie u. Osanobua na na sẹ ne u miẹn na, ọ sẹ na da. Ide ni winna yan. Ivbi Jesu rre nẹ o, Jesu gha lẹ giẹgiẹ. Ivbi Jesu rre nẹ o, Jesu gha lẹ giẹ, Jesu gha lẹ giẹ, Jesu gha lẹ giẹgiẹ. Ẹ o, emwi kherhe ni khin. Ọmọ na gha yọ rre. Osa sẹ na. Ba, wẹ. Wa lagha. Wa lagha. Ogun ikọ. Ọbẹ sọkpa la gbuẹ. Wa bẹghe vbe Jesu rre nẹ. Ẹyọ ghi lẹ ria. A lẹ la emwi. Obọ ma ni vba re. A lẹ ẹre ne Isango gia eva. Ẹya ewu a, Okenobọ a gbuẹ. Ma, u bẹghe emwi ne iran viọ mwẹ, ne iran do ya mu emwi iran vbe yan ẹre. Ọghọghọ wẹ, nene esu rre, nene emwi, nene emwi nẹ. Ọmọ igu a lẹ. Iran lẹ la emwi. Ọ lẹ emwi wi wa. Ogbọn ikọ. Ẹya ewu a. Ọdọ ni, ẹya bi ẹya wera. A bi a wera. A lẹ emwi wi wa. A lẹ. Ah, uvbi ne ọ yo gie, wẹ kpaegbe. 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 Amẹkọdọrọ khian ni sa. Adaka miẹn unu yẹn, yẹn vbe ori, wẹ kpaegbe. Ah, wẹ vbo, kọlọ ebe ihiọn mẹ vba. Zẹgẹ, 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 zẹgẹ. Zẹgẹ, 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 zẹgẹ. Vbe zẹgẹ rri nana ọtọn. Ah. Ẹhẹn. Ovbi ogie, uvbi ne ọ yo gie, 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 igba na ke wẹ, igba na ọghoso. Iwẹ ne u khuẹnniẹn mwẹ. Ogun ye, ẹbọ ni rhirhi ru. Ẹhẹn. Ijare. Ijare. Erriọ uwa khare na. Ijare. Na rhie ebe ba ebe. Ijare. Ogun ye. Ijare. Ijare. A wẹ ta rhie ebe ba ebe ne ogun ya so. Ijare. Erriọ nọ. Hey! Ijare, ijare. Ọ ka wa sẹ, irẹn wu ni mẹ vba, ne I ya rhie ebe na rre. Ijare. Rhunmwuda ododo gha ye ugie, ijare, ne ọ ye owa ẹmwẹ ne ẹmwẹ. Ijare. Ya yo rre. Ijare. Eyo! Ẹ ma wa, iran wọ sunu vbe odọ. Ikpẹkpọ gha ye uwa ma, ima ẹvbo wa ya rre. Egbe wọọ mwẹ. Emwi ọkpa i rrọọ ne obọ mwẹ ma he kan. Yeye. Egbe ma rran wi. Ọ gha fe. I ma rẹn emwi a ghi ru. Vbe ọ ghi mẹ ne iwinna, a ghi zẹ oyọ na vbe. Ne iwinna, ne ogie atọ kpẹ. Isẹ. Ọ ma ke ọmwa ne ọ rẹn vbe ukhunmwu rrọọ, ne ọ rẹn vbe irẹn vbe iyobọ ne ọ khian ru, wẹ ne ọ gha ru obọ gha gbe udian na, ọ gha miẹn ugbe, wa lahọ. Ogie atọ kpẹ. Zọ ni ma. Ọ na dan ọmọ ni ghi zogie. Ọ ye ne Jesu wan egbe. A i zogie. Guan! Kẹni Jesu ya wan egbe, wa họn wẹ Osanobua ẹre wa, ọ wa fian okhuo ẹnrẹn ni. Ọni nẹ. Enu ya zọ ọdọ. Ọni nẹ usẹ wẹ a wa. Ni mita mita. Ne ohanmwẹ gbe ghẹghẹ ni. Mẹ ọre ma guan a ta, I nọ ro wa. Ọkhan na guan tama. Uguọta ọkhan ta, ọ gha te iya imuẹn ruẹ. Mẹ ọghe ma guan ta. Izogie. Ni ghe wa gui ni wa. Da miẹn ọmọ ni ẹmwẹ, wẹ ya ighe ọ gha ye vbe ọ gha rre emwi ne ọ ye ni. Ẹ wẹ gbe kevbe Izogie. Ọta ni wa gbe. Wẹ gbe kevbe wa. Mẹ ọghe ma guan. Ọ gia si ya gbọn ni wẹ. Ogie ma miẹn. Isẹ. Isẹ Izogie ne ọ khukhun. A vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ, emwi Izogie, gia te ẹnẹnẹ vbe a ye ta sẹ. Ẹvbo mwẹ. Ne ogie atọ kpẹre. Wa da mwẹ ẹvbo mwẹ. Ẹdẹ owu gha miẹn amwẹ, u vbe ma khuẹ ghe, a ma rẹn ne owẹ khia vbọ. A ta te nọ. Izogie na, I ho ne I danmwẹ ghe. Enogie atọ kpẹre. A i ghẹ miẹn ghi zogiẹ ne u hanmwẹ gbe ẹghẹ nii, ne u sẹ ẹvbo ra rua nii. Ẹ a ghi miẹn ne ọ ghi do sẹtin do gba ru uvbi, mẹ a wa wu urhu ivbi mwẹ na ya mu ye uwa otọ, a ghi ka mwẹ ba kpa enigie ruẹ ẹguae na, ivbi wa tọ vbe mwẹ nẹ. Izogie vbe sẹtin gba ru uvbi. Ẹ ni ne mi ta, mi ta. Ọ ma. Wa ruẹ, wa danmwẹ ya ne mẹ a ghẹ. Ọgiẹ. Ya tie Izogie ẹgbẹe mwẹ. Ama, ọ wẹ ta danmwẹ ọkhọ rre. Wa danmwẹ ọkhọ rre, wa ghẹ. Ẹ i yo nọ vberriọ. Enẹ gha tọ kpẹ. Vbe khọe. I vbe rọ ẹsẹ vberriọ. Wẹ ọmọ ni na tie Izogie, ẹnọ yi ne Jesu ya wan egbe. Wẹ vbe ye rre Akpako. Wẹ a ghi kakha gban hia na ẹvbo, ẹvbo, ẹvbo. Eya ma rre, iran ba. Ni ku selu rre hia rre. Uhunmwu odẹ, iye kọ gba. Iye mwẹ iwu. I ma ho ne ọ gha rre evbare, I ma ta ẹmwẹ na ta na. Ọ to gbe. I ma ho. Ẹdobọ, wa zẹ gie. La do wa fi si egbe. Gha khian nẹ. Ya de avan wa wẹ. Ẹ, ne, ya khian. Ya de evbare. Wa zẹ gie. Ẹhẹn. Ko yọ, wẹ do. Ko tẹ mwẹ. Kami ai de evba. O ghẹ ma. Ẹdẹ agbọn mwẹ wo wo wo, ọ ya khian ne ọ mose o, wo wo. Osa ẹre ọ wẹ vbe ya. Wẹ a rrie owẹ gua. A ma ghi tie uwẹ. Akhian, akhian, ma ma ghi gualọ emwi, ma ghi tie uwẹ. Na te tie uwẹ ba. Enogie ọzọ mwa na do tie. A vbe ọ nẹ. A ma ghi tie uwẹ nian. Emwi na te tie uwẹ ba. Ọ gberra nẹ. Uvbi ma te rhunmwuda uvbi ne ọ khuọnmwi ma te tie uwẹ ba. Uvbi nian, ọ wu nẹ na. Wa ghi uwẹ ru vberriọ. Wẹ sẹ. Jesu ne ogie ọ gu uwa rrọọ. Ọ mila gu uwẹ rrọọ. Okhuo ne ọ bu ne ọ khuẹrhẹ gu uwẹ rrọọ. Uvbi ma wu. Gha khian ghe uvbi wu nẹ. Ẹ wẹ yin ọ. Iwu uvbi ma wu. Gha khian vbe ọkhan na. Te uvbi vbiẹ. Ọ ma guẹ ne ọ takpa. Uwẹ miẹn ne isan gu gbede, ọ fian ye eva. Ọ ma miẹn. Uhunmwu gha rre obọ ọkpa, ẹtin egbe gha rre obọ ọkpa. Vbe ẹtin Jesu ne ogie, ẹtin ebiebi ẹre ne hia. Ogun ọgbọ ọkhan na. Ẹ wẹ yin ọ. Wa gu mwẹ ya miẹn enogie. Wẹ ti miẹn enogie. Ma khian, ma khian mu wẹ wa rrie owa. I gha na erhunmwu ne uvbi, vbe eni Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan. Uvbi egbe gha rhan rẹn. Wẹ la erhunmwu ne eguẹ nẹ ra? I wẹ te uvbi vbiẹ. Wẹ ne ọ khuọnmwi na. Ẹdobọ. Enogie atọkpẹ ẹre. Enogie atọkpẹ. Enogie atọkpẹ. Ọ kha yan ọghe gbe, a kha wẹ uvbi wu nọ, ọ wẹ vbe do ru yi. Izogie. Enogie atọkpẹ ẹre. U ma rherhe rre. Vbe yọ ẹre. Uzọla eva ne ọ gberra, u na rhe do gu mwẹ guan, ighẹ wẹ la gha ne u miẹn ue. U ghi rhie obọ ne ọ fu yan egbe nẹ. Unu, u na ho ne u họn san go gbuẹ. Ẹhiẹ wa. Enogie atọkpẹ ẹre, uvbi ma he wu, te ọ he vbiẹ. U kha vberriọ. Jesu ne ogie ne ọ miẹn ọmwa fan, ọ tae vbe ebe ne ọ huanrẹn, ọ wẹẹ deghẹ ọmwa wu, ne ọ na mwẹ emu ẹtin yan, ọ na mwẹ yayi ni da rẹn, rẹn gha huẹn. Ọ ma, a ma danmwẹ emwi ghe, a rẹn vbọ yẹ, lele mwẹ la owa. Wẹ sẹ ne ogie. Ẹ i tọ na ya deru emwi nian. I ma gba ẹko ẹre ghe ọkhan na, wa zọ ma lele ẹre. Agbọn gha giẹ nẹ, wẹ ne emwi ne imẹ gha khian vbe agbọn. Agbọn mwẹ gbọgbọ ma, keghi gha zẹ uhunmwu mwẹ kpokpo. Izesu sẹ. Heo, baba, udazi, a khama mwẹ nian, a wẹ ru vbe wu. Ẹ I na mu ẹtin yan ruẹ, I na wẹ te u vbe vbiẹ. Baba ghẹ ye khu emu mwẹ, baba ghẹ ye khu emu mwẹ, baba, uvbi nian, agbọn ho wẹ re te ọ wu. Sokpan emwi ọkpa i rrọọ ne ọ wegbe gbe vbe obọ ruẹ, baba rhie ẹtin ruẹ tuorre. Uvbi, kpaegbe! Uvbi, kpaegbe! Uvbi, kpaegbe! Kpaegbe uvbi! Kpaegbe uvbi! Kpaegbe! Kpaegbe! I wẹ ne u kpaegbe vbe eni Jesu Kristi! Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan! Vbe eni Jesu Kristi! Uvbi kpaegbe! Uvbi kpaegbe! Uvbi kpaegbe! Uvbi kpaegbe! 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 Kpaegbe uvbi! Kpaegbe uvbi! Kpaegbe uvbi! Iye Osanobua! Oh! Udazi ne ọ miẹn ọmwa fan, u yọ wẹ, ekpọnmwẹ wẹ baba, ekpọnmwẹ wẹ baba, ekpọnmwẹ wẹ baba. Oh! U ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse. A vbe miẹn egbe vbe ya. Emwi ọkpa kan mẹ miẹn vbọ. Ye tọdọ ima rhe kie. Iwe ka ta ba mi ma ya zẹtẹ. Ọmwa ọghọmwa o, Jesu ye mẹ rre. Mẹ. Oghọghọ nọ. Oghọghọ nọ o, Jesu ye mẹ rre. Oghọghọ nọ. Baba, baba. A ghi viẹ mwẹ, a na rhie mwẹ izogie. Ovbi Osanobua emwa agbọn, ọ vbe uhunmwu mwẹ gha rrie gie. Agbọn gha gie mwẹ, wẹ de emwi ne imẹ gha khian vbe agbọn. Agbọn ne ọ gbọgbọ ọmwa, keghi gha zẹ uhunmwu mwẹ kpokpo. Izẹtuta, I ma miẹn ne ọ ru iyobọ mẹ. Mẹ ghi zẹ viẹ, ẹre I na tuti Osanobua. Osa erhunmwu mwẹ, ọ na khian ma mẹ ebe. Ẹdẹ agbọn mwẹ wo wo wo, ọ ya khian ne ọ mose wo wo wo. Osanobua ye, Zogiẹgiẹ ẹmwata. A ghi viẹ mwẹ, a na rhie mwẹ izogie. Ovbi Osanobua emwa agbọn, ọ vbe uhunmwu mwẹ gha rrie gie. Agbọn gha gie mwẹ, wẹ de emwi ne imẹ gha khian vbe agbọn. Agbọn ne ọ gbọgbọ ọmwa, keghi gha zẹ uhunmwu mwẹ kpokpo. Izẹtuta, I ma miẹn ne ọ ru iyobọ mẹ. Mẹ ghi zẹ viẹ, ẹre I na tuti Osanobua. Osa erhunmwu mwẹ, ọ na khian ma mẹ ebe. Ẹdẹ agbọn mwẹ wo wo wo, ọ ya khian ne ọ mose wo wo wo. Osanobua ye, Zogiẹgiẹ ẹmwata. Osanobua ye, Zogiẹgiẹ ẹmwata. Izogie, Izogie, Zogiẹgiẹ ẹmwata. Izogie, Izogie, Zogiẹgiẹ ẹmwata. Izogie, Izogie, Zogiẹgiẹ ẹmwata. Izogie, Izogie, Zogiẹgiẹ ẹmwata.